Dilanjut, ini Mika Heman sasatoan perkara pupu pucung. Oke. Perkara kalimat selancar Mang Nuha ngangon J. Hadi maraban E. Vina mesek H. Mamah meser G. Mang Suha manggul F. Angga ngungkut I. Japati macokan B. Rohman nyabutan C. Surya ngalapan A. Anak hayam macokan D. Oke, ini udah ada artinya, saya tinggal jawab aja. Oke. Latihan ulangan.